Kodi munamvako za bungwe la akatswiri pa nkhani za chuma? Kodi wa ntchito yawo imakhala yotani kwenikweni? Lelo program ya Step Up yatibweretsera ndithu President wa Economics Association of Malawi ECAMA amenewa ndi Bertha Bangala Chikadza. Tikhetu kucheza nawo kodi iwo wa pampando menewo anafika po bwanji ndi ntchito ziti zimene amagwira ngati mtsogoleri wa bungwe limeneli. Komanso tikamamva za kukwera kwa zinthu pansika kapena ndithu kutsika masamu ake amakhala kuti ayenda motani. Dzina langa ndine Desire Mtawali. Iyi ndi Step Up. Takhani pomwepo. Takulandani program ya Step Up. Kama muli bwanji simbani moyo. Ai moyo wabwino. Ti dabwino kuti wanu uli bwanji. Ai feso uli bwino. Zikomo. Mwina choyamba ine ndimakudziwani ngati Bertha Bangala Chikadza, President wa ECAMA. Koma kudutsira papa lero tikudziwe ndivosera papa. Chabwino. Kupatulapo kuti ndine President wa Economics Association of Malawi, montoneso ndine mphunzitsi ku University of Malawi. Timaphunzitsa so zachuma zomwezi kwambiri ndine wa macroeconomics. Tikanena kuti macroeconomics timangoti economics ijali magulu angapo ndithu kuli ena amangoyang'ana mwinaza mmene zakudya zimakhalira makomo, kodi anthu m'manyumba amatani ma decision awo, pamene ifeyo timayang'anano za dziko lonse kapena tinenenso kuti maiko onse ndikumaona kuti zinthu zikuyenda bwanji. Ndiye ineyo ndimaphunzitsa kwambiri zimenezo makamaka kudza za malonda amaiko osiyanasiyana, timakambanso mwina za policies titanena kuti ndondomeko zoyendetsera chuma ndi zina zotero. Ndiye mbali ina ndimaphunzitsanso ku school imene ya ukachenjede ya University of Malawi. Andito Chabwino nangano ECAMA mwina kungotuza ine nutshell kuti ECAMA imatani. Chabwino, ECAMA mungatanena kale kuti dzina lake lonse ndi Economics Association of Malawi. Ilili ndi bungwe lomwe lili loyima palokha ndipo si lokuti lokhudzana ndi ndale, timanena kuti sinani political, silimatsamiranso kuchipani china chilichonse cha ndale. Tonthozo zokuti tikamapereka maupangiri athu ndi ndondomeko mwina kuunikirapo ndondomeko zina ndi zina, timakhati kungounikira mmene zinthu zilili, malingananso ndi mwina mmene tapangira ifeyo research, komanso mwina ndi mmene dziko likuyendera. Tikatenga mwina ngati information kapena data timatero eti kuti anzathu kaya National Statistics Office atolera, Reserve Bank atolera, ECAMA imabwera ndi kuunikirapo kuti mmene zilili izi zikuyenereka kukhala chonchi, kapena izi zikuyenda chonchi, kapena dziko muno zili chonchi chifukwa chakuti. Ndiye ndi bungwe ndithu lomwe limayimirira anthu onse amene anapanga kumaphunziro za chuma amene timati ma economists, limayankhuliraponso ku zimene zizi za chumazi, limayankhulirapo ku ndondomeko komanso mwina akagwiritsidwa ntchito ka ndondomeko zina ndi zina, kapena mmene ndondomeko zina zayikidwira. Limafundisa ndithu kuti tikamapanga zinthu m'dziko muno, ECAMA ija imabwerapo ndithu ndikuonetsetsa kuti makamaka za chuma kuti kodi zikuyenda bwanji, pamene sizikuyenda bwino timaunikira ndithu mwina mwaonakonso pena ngati pali chinthu timafusidwa kodi mmene mukuonera izi zikutani, zikutanthauza chani. Ndi ECAMA imabwera pamene pajapo ndithu ndikuunikira. So ndi bungwe ndithu lokuti kwambiri limangopanga focus kuzachuma. Kwambiri za ndale zikamabwera sitiyankhulirapo kwenikweni chifukwa ifeyo sitimagwirizana ndi za ndale. Ngakhale ndale zimabwera ndi kumadzalowereranso ku economics, koma timafuna ndithu tionetsetse kuti ifeyo tikulunjika kuzachuma. Zimatheka ndithu komano pamene timayeneka tidziunikira kuti ndale ziyende bwino, tikuyenekanso kuti zachumazi ziyende bwino. Si nkhaniso chita kuti kapena kufunikira ukadaulo wina wake, koma kungoonetsetsa timoneka kuti ndale ziyende bwino ndi kuti zachumaso zikuyeneka kuyenda bwino. Pachizungu pake timanena kuti good economics makes good politics. Ndithu chamitadziwa nawo. Komano ngati dziko la Malawi pano pa kwa nthawi takati kudandaula makamaka nkhani za mavuto azachuma. Mwina vuto lalikulu likuchokera pati. So tikalionetsetsa vuto la zachuma m'dziko muno sikuti langoyamba lero. Ndi vuto lokuti takhala nalo kuyambira kale tikalitengera mwina kuchokera nthawi ya Dr. Banda, vuto linalipobe. Ndipo ndi dziko lokuti tikalitenga Malawi imene chuma chake chimayendera limadalira chuma cha kunthaka kapena tinoti agriculture.
ndiye tinakhala ngati kuti tinakhazikika kwambiri ku ulimi umene uwu kuti china chilichonse timaona ngati kuti chikungoyenereka kuti ulimi umene ngati ukule dziko lino. Komano vuto ndilo kuti ulimi wathu sitilima ngati mene amachitira anzathu ena kunja. Chifukwa anzathu mwina amabweretsa njira zina zamakono zoti adzipindula kwambiri mwina pa malo ochepa. Ifeyo mwina solo kapena amene amalima amakhala ndi kuti ndi alimi ochepa, koma kulima malo akuluakulu akutha kudyesa dziko lonse lija ndi kumagulitsanso kunja. Tikautenga ulimi wathu wa ku Malawi kuno, amene amalima ndi alimi ang'onoang'ono okuti alibe mwina njira zolimira zamakono, akudalira mvula yoti Mulungu atigwetsere kuti ulimi wathu uyende. Ndizija timatha kuona kuti pakangoti pachitika cyclone mwina chakudya ndi zonse zimene timayeneka kukolola zimacheperako. Kaya panali ng'amba ndiye kuti zimativutira konso ngati chaka chinocho chakudya chativuta chifukwa chokuti sitinakolole moyenera, kunali ng'amba, mvula inabwera mochedwa. Ndiye ulimi wathu umakhala ndithu umene ujawo kuti umakhala ukukhudzidwa ndi zachilengedwe, dzuwa, mvula ndi zina zotero. Komanso tikaonetsetsa ndi dziko limene mwina silinapita patsogolo kwambiri potukula chuma chake. Tingotengera kumene tikuchokera ku mbali ya Dr. Banda, Hastings Banda, anayesetsa ndithu kuyikako maziko osiyanasiyana podziwa zokuti tikamangolima kokha sizitipindulira dziko lino. Ndiye tinali ndi mafakitale ndi makampani ena ndi ena mapangako ndithu za magalimoto izi, ena mayika ndithu mwina zipatso zija kumayika mzitini, kunali Mulanje Canning Factory. Dairy Board inali ndithu ya ku Malawi. Kunali ndithu ndondomeko zabwinobwino ngakhale zogulira mbewu adi makina ali paliponse. Zoti munthu akamalima akudziwa kuti ndikagulitsa kwakuti nditere. Tinazapeza kuti zimene zijazo sizimayenda bwino. Fatima kunabwera ndondomeko zonena kuti mabungwe amene aja mwina amaononga ndalama zambiri nanga si akungopangidwa funding ndi boma koma mwina sakupindula kwenikweni. Tinachoka kumene kuja tinapitirirabe makampani aja tinapanga privatize. Popanga privatize ndiye kuti tikuchotsaso anthu ena ntchito mdziko muno, ndiye kuti amene aja tikwa ngati amalandira kenakake sakulandiranso kenakake tikuwagwetserano ku mavuto azachuma. Komabe tayenda chomwecho tikatengera zaka 20 or 30 zapitazi kufika chaka chino chuma cha dziko linolo mwina changokwerako on average ndi 2%. Panali zaka zina timatha kumaona 9%, 6% kuti chuma chikukwera, koma zaka zambiri zimakhala zokuti ndithu chuma sichimayenda bwino. Zinthu zochitika ndi zambiri, monga ndanena kuti tikamadalira kumunda kokha, ngakhale zimene timagulitsa kuti tipeze ndalama zakunja, kulipirira mafuta kaya mafetereza kapena zina ndi zina zimene timagula mankhwala, tikudaliranso zimene tikugulitsa zija zochokera ku munda zija. Ndiye tikatero tikaonetsetsa dziko la Malawi likupezeka kuti limagulanso kwambiri zinthu zakunjazi kuyerekeza ndi zimene timagulitsa. Tikatero pamene paja timayika ndithu timaona kuti pali kusiyana kwambiri pa zinthu zimene tikugulitsa ndi zimene tikugula. Tanthauza zokuti zogula zikukhala zochuluka. Ndiye chifukwa chokuti tikuyifuna ndalama yakunja ija kwambiri kuti tigulire zinthu zakunja, timapezeka kuti ndalama yakunja ija ikukwera mphamvu kwambiri pamene kwacha yathu ikutsika. Tikamatero ndiye kuti tikubweretsanso mavuto ena ku mbali zathu zachuma timati imbalance kapena kusagwirizana kwa malonda amene akunja ndi akuno. Ndoti zimene zija zikuyikaso pa chiopsezo ndalama yathu, ndoti ndalama yathu ikukhala yogwedera. Tikaonetsetsanso chuma chomwechi pali zambiri takambako za mafactory kuti sitikugulitsa kweni, sitikuyika mafactory oyenera, ndiye kuti anthuso awalembedwa ntchito tikaonetsetsa mwina ndi boma lokha limene likulemba anthu kwambiri. Chifukwa chokuti pa zimene zikuchitikazi tikakhala kuti sitikukolola moyenera, mitengo imanka ikukwera. Monga mwaonera mene chimanga chakhalira chaka chino, chaka chatha ndi chaka chino, ndiye kuti mitengo ikukwera, mitengo ikamakwera ngakhala Reserve Bank nawo amati titsitseko mitengo imene tipange control amakweza timati policy rate. Akakweza policy rate ndiye kuti anthu amene afuna kukabwereka ku bank ndalama nawonso amakhala ngati ali pampanepane pa chipinjo foti mulingoti abwerekere ndalama kapena tinganene kuti chiongola dzanja chimakhanso chakwera. Ndiye zimene zija zimaonongetsanso ngakhale timati private sector kuti makampani osiyanasiyana mwina nawonso akanakabwereka ndalama koma ifa chiongola dzanja chakwera sangabwereke. Ndiye kuti amene aja salembaso anthu ntchito ndiye kuti employment ija ikunka ikutsika. Tikaonanso pepo ndiye kuti ngakhale mdzikomu zinthu siziyenda bwino foti ngati alipo ochepa amene akungoyendetsa makampani awo ena akulephera kubwereka, ndiye kuti sapanganso invest mwina ndi mwina ndi kulemba anthu ena. Tikatero chuma choja ndiye kuti
chikunka chikupitirira muzoona kuti chikuyambira kwa agriculture koma zambiri zimanka zisakuyenda bwino chifukwa chokuti tili ngati ndi seko imene mdziko muno mwina inakhazikika chifukwa chokuti tikudalira ulimi uwu ndipo ulimi umene uwu ndi ukhaukha umene timadalira mvula. Ndiye tikaonetsetsa zambiri ndithu zimakhala zisakuyenda bwino ndi chuma chathu chimakhala kuti sichikuyenda bwino, chuma chikugwa. Ndiye kuti ngati chuma chikutsika kwa chathu sosili kugwirika bwinobwino tikaonetsetsanso ukuku ndi boma nalonso silingatolere misonkho yokwanira limanka likubwereka tikumakhala tukamba kuti ngongole za boma zikukwera pena ndikukhala kuti mwina ndalama zimene tikutolera sizikugwiritsidwa ntchito bwino komabe chifukwa sizikukwaniranso pena boma limankaso likutani likubwerekera ndiye kuti pembe jabe chuma chija tikunkati kuchiwonongabe sichikuyenda bwino. Ndiye ndi zambiri zimene tingathe kuunikira kuti tiunikire chuma cha dziko la Malawi zokuti tikanati tikukonza mwina chimodzimodzi bwezi panopa tili pena ndithudi tingotero fa pali ndondomeko zina zimene timaona kuti tikanatha kukonza mu zaka zimene zizi kuti chuma chiyende bwino koma mwina talekerera zina zimene zimeneka kukonzeka sizikukonzeka mwina chifukwa choti anthu enanso kapena apalamula pokonza ndondomeko zimenezi koma sitikuwapatsa chilango chotani choyenera ndiyoti zinthu zimankazi kupitirira kuonongekabe ndithudi. Chabwino mafotokoza momveka bwino zamene mwina zinthu zimakhala zikukwerera fuka nthawi zambiri anthu mangova akweza chakuti akweza sugar akweza yonchi koma sitimamvetsetsa kuti kodi masamu ake amayenda motani. Ndiye mafotokoza bwino komanso nkhani ina ndi yakusowa kwa ndalama yakunja kapena kuti forex timakhaso tikuyankhula kuti kodi zikukhala bwanji ndabaso tamvetsetsa ndithu koma mwina ano ngati Ekama imabwerapo bwanji pamenepa. Tsono Ekama monga ndinanena kuti lili ndi bungwe la anthu amene anapangako za chuma ndipo sindinaunikire bwino kuti bungweli anthu amalipira membership amalipira membership kuti akhale membala wa Ekama. Ifeyo kwathu sikukanena kuti mmene zateremu kapena ife tibwerapo kuti tiyendetse zinthu. Ifeyo athu ndikungounikira timaunikira kumonga nanena muja kuti timaona mmene information ikukhalira data ilili ndikuona kuti mmene zililiwa papa ziweneka kukhala chonchi ngati sizikukhala chonchi timizi kuti pena paka boma sakuchita bwino. Ife timapereka upangiri umene jawo timayankhulirapo kuti zinthu sizili bwino zikuyeneka zitere ngati kuli kukonza mwina mukonze motere nditsindike pamene papa ifo chokuti takhala tikunenedwa mwina matsamba mchezo kuti zinthu zikuonongeka mdziko muno koma Ekama alipo kodi Ekama kutani Ekama imakhala kuyankhula koma ifeyo kwathu kumathera pamene paja poyankhula paja titha kukhala mwina ndi a Minister of Finance ndikuwafotokozera zimene tikuona komanso zimene tikuyembekeza kuti mwina zikanachitika. Titha kukhala ndi a Minister of Agriculture ndikozozoti apapa mmayeneka mukanatere kuti mwina zinthu miyezi 3 iyi zikanasinthako. Titha kukhala ndi adindo siyana koma zimatengera boma lija kuti likutenga upangiri uwu ndikugwiritsa ntchito kapena ayi. Ndiye ifeyo kwathu kumathera pamene paja titha kupanga research kaya mwina pakati patinatulutsa research ujeni tinapanga ndithu research ina yake timati data SOEs kuona ngongole za amene wa makampani ena amene ali aboma. Tikatero ifeyo kwathu tikawauza anthu kuti zizi zili chonchi ndikuperekanso ndondomeko kuti mwina kuti tikonze tikuyeneka tilowere ichi chitsogolo chonchi zili kwa iwo ajano kutenga kuti kodi izizi tigwiritse ntchito kapena ayi. Ndiye mumapeza kuti mboma muja ena amana kuti ayi awawa ndi economics ife tikuyendetsa ndale kuno. Ndiye amapeza kuti zimene mwina tinapereka wezija kapena upangiro umene tinapereka ausiyasana ugwiritse ntchito. Sikuti ifeyo kapena tinoti sitinagwire ntchito tinagwira ntchito ife tinapereka upangiro osiyanasiyana mmene amachitira kandi a World Bank kandi a IMF amapereka upangiri koma zimatengera boma kuti kodi ligwiritsa ntchito kapena ayi. Ndiye ifeyo timabwera monga moteromo kupereka upangiri kuyankhapo zina kuyankhuliraso ngakhala anzathu ma economist enefa amatha kuti uzozoti koma izizi boma likanatere ife timabwera ndi kuunikirapo pamene paja koma zimatengera ndithu anzathu amene maudindo kuti kodi apanga zotani. Nkhani yaketu ndi meneyo program yake ndi Step Up ndipo lero tikucheza ndi president wa Ekama. Inuyo musitalikire takhani pomwepo.
Tikupitira benditu kucheza ndi president wa Ekama amene wandi Bertha Bangala Chikadza. Program yake nditu ndiyo mweija Step Up. Nde macheza athu akadapitirira. Komano inuyo kuti no mufike po machedwa president wa Ekama. Jani yanu yonse yakhala yotani kufikira pa mpando mene. Okay, tikunena mwina kumbali ya skulu komanso mwina ntchito zimene ndagwirako ndinapangako primary mdziko muno kuna Matapa primary Bangwe kenako nasankhidwira ku Chichiri kuja ndikafuna school ya boarding ifa panai zovuta zina ndi zina ndipo ndakamalizira ku Lunzo Secondary School. Ndinapita ku Chansa College kukapanga Bachelor of Social Science yomwe ndinapanga major in economics. Panthawi imeneyo maganizana loti tikapange accounting. Koma ananditenga timati second choice nthawi imeneyo ndikutipanga direct kupita ku Chanko. Ukakhala kuti uli first year makhabe frustrated. Kuti ndimafuna chakuti koma I think Mulungu anaye ndi cholinga chifukwa nditamaliza school yanga nthawi imeneyo ndinagwira ku ntchito ku Wadonda Concert inali research organization yomwe timayenda dziko lonse la Malawi kumatolera ndithu data kumapanga ma survey ndikumalemba ndithu ma research paper Wadondawo. Chaka chinatha kenako ndinajoina Ministry of Industry and Trade ngati Policy and Business Development Officer. Kumene kuja ndinakhala ndithu pafupifupi zaka 11. Koma zaka zambiri zinali zoti ndinali ku school chifukwa nditagwira kwa chaka chimodzi ananditumiza ku school ku Australia komwe ndinakapanga Masters of International Development Economics. Nditamaliza kumene kuja ndiziti ndisanamalize amene amanditsogolera kapena ndinga amatithandizira kuti tilembe thesis yathu ya masters ataona ndithu kuti ndikuchita bwino anandipatsa ngati scholarship kuti ndipite ku Japan ku GRIPS. Koma nthawi imeneyo ndinanena kuti kunoko kukutalika ndi Japan kunditalikira so ndinkafunitsa kuti ndibwererebe chakumudzi. Ndiye ndinabwera ku University of Cape Town kumene anandipatsa nthawi imeneyo provisional PhD offer ndisanamalize masters. Nditamaliza masters ndinabwera straight kuzayamba PhD 2011 ku UCT and PhD yanga inali yokha ya economics and ndinapanga timati international macroeconomics zomwe ndimanena kuti ndimazicha kuti ndine macroeconomist. Ndiye ndinamaliza 2015 nabwera kuno nagwira ntchito pang'ono kenako naphunzitsanso pang'ono ku Catholic University and ndinali ku MUST Malawi University of Science and Technology kuyambira 2019 mpaka last year pamene ndinajoina no University of Malawi Department of Economics. Koma ndikakamba za kujoina Ekama kuti ndifike pa president Ekama monga ndanena kuti ndibungwe loti anthu amapanga subscribe membership timakhala ndi annual conference chaka chilichonse yomwe mwina mumayidziwa pano patayamba kale kulengeza. Timakhala ndi elective conference every 3 years. Ndiye nthawi imeneyo tinadzangopanga chisankho I think ifeyo tijoine ku Ekama ikomatiro executive and nthawi imeneyo ndinkana kuti ndikhala committee member. Ndiye form imene ndinafira ndiya committee member. Koma cho ndidabwitsa ndichokuti mmene amayitana anthu amene apanga submit mafomu nthawi imene anali Justice Zone Ntaba anadabwa zoti kukuita ndi mafomu awiri onena kuti anthu andivotera kuti ndikhale vice president. Ndiye ndinaseka because ukakhala president kapena vice president umakanena manifesto. Pamene ine ndinali kuti ndakudzidzimutsidwa kuti manifesto sinachanjirire. Pana imeneyo ndinaseka kwambiri tanakutsogolo fanana kuti ngati pale mafomu awiri amene anthu apereka onena kuti mukhale vice president ndiyete kung'amba ya committee member inuyo muyimire pa vice president and tinaseka ndithu tinapita kutsogolo ukapereka manifesto yathu yongodzidzimukira. Koma anthu anapeza kuti anativotera ndithu kuti ndikhale vice president nthawi imeneyo ndikuwina ifa tinalipo ndithu anthu angapo amene timapikisana ndiye anandivotera ndikuwina kukhala vice president. Koma pa vice president po ndinangokhala mwezi umodzi chifukwa amene anali president nthawi imeneyo anawasuntha ndikuwapititsa ku Ministry of Finance. Ndiye I had to take over as the acting president and ndinagwira choncho kwa chaka up until tidapitanso ku conference kumene anthu anakavotanso chifukwa kwathu kukulibe zonena kuti ya ndino VP ndiye mungopanga rise ai kwathu kuti makavotanso malingana ndi malamulo athu ndiye tinakavotanso ndi pamene amandivoterano kuti ndikhale president wa Ekama.
Andito. What a journey. Komano tikaona, what kept pushing you? Chimene chimakupanga ni drive chinthu chimodzi kuti kuchokera ku primary school mpaka na kufika la lero lifuka. It's been a journey imene mwafotokozera. So, ndikanakhala kuti ndinali ndi nthawi ndikanafotokoza mwina mmene ndakulira ndi history yanga and ndine munthu wokuti ndili ndi passion. Passion imene imandipangisa kuti ndikafuna kuti ndipange achieve chakuti ndimapanga and drive imene yoyo inalipo kale. Ndili wang'ono, I was a bit different ndi azinzanga mwina kwathu konse ndi bambanga kana kuti uyu yangofunika support. And I remember bambanga ang'ono, bambanga anamwalira 1997 time ene na standard 8. So tinali najo kuti khanga litsogolola thira pamene popo and nditakhala ankulanga nandizo zokuti bambo ako ananena kuti tikupange support chifukwa ndiwe mwana olimbikira. So mose mene ndikapita ku secondary ndinali ngati nditi ma goals. I was young, about 14 years, member form 1. Koma ndinali jonoti murumu ndikano ndizapita ku college ndizaka izizi ndizakapanga masters ndizakapanga PhD. So I was giving years myself malemba kuti ndizapanga zakuti. Koma be pena zimaphoponya malingana ndi kuti Mulungu zimene anakukonzera ndi zimene munthu umafuna zimazasiyana. Koma ndimangothokoza kuti passion imene yoyo ndinali nayo be mpaka na panova and ndimafunitsitsa kuti nditamona zinthu zikuyenda bwino. That's why tikamaona mwina kuti zinthu zinazo zikanatha kukonzeka izizi tikanatha kungokonza chonchi koma sizikukonzeka zimatibwereka and mwina nchifukwa chake drive imene yoyo inandifikisa kwekama poona kuti ndine mmodzi mwa anthu amene ndinaphunzira zachuma. Mwina zachumako kuli zinthu zina zake zokuti tikanatha kumayankhulira kwa bwino koma sitikuyankhulira. Ndi zimene zinandipangitsa kuti let me step up and take up this role and I did that. Pano ndi inu mwandidziwa tsopano kuti ndili kwekama. Ngati mwamvetsetsa kuti anangopanga chiganizo chakuti let me step up. Program iso ndi step up. Koma anthu ambiri akuti ku economics kuli masamu. Makamaka atsikana timakhala tikuopa masamu. Kapena mwina kuli chisisi china kupatula masamu. Yeah, masamu onde alikodi. In fact nchimene ndifuna ndinene ndifande nane pa chapena kuti zinthu zina sizimayenda bwino. Ineyo nditalemba maeso nazemba maeso ena ake kuti nthawi talemba nkuzana kuti maeso aululika. Ndi anazoti kalembeso ndinabalalika kwambiri. And pokalembaso paja sindinakonzekere moyenera. Masamu aja sindinakhoze bwino mene ndimaganizira. Koma nditaona kuti ineyo ndimafunisa ntapanga zachuma ndinakalembaso maeso aja. Ndimene makalembaso inali effort yanga. Panobe munthu andizo kuti ukalembeso maeso manga ngandizoti uli ndi certificate. Uthopira kandi kuphunzitsika kuti ntchito kayamba kumene I was like ndikufunisa ntapita uko. Ndiye chiganizo chija chinandipangitsa kuti nditalembaso maeso aja ndikhoze masamu aja bwino kwambiri. Ndintapita ku economics kuja ndinakumana nawo di masamu chifukwa masamu amankaswa kukwera. Ukamapanga first degree amakhala ochepa. Ukamazapita masters malingana ndi kumene ukulowera chifukwa utaonena kuti ndipanga kaya ndi economics ina yake ya police mwina azikhala zocheperako. Koma ngati zangazi za macro ndiye kuti ndiweneka ndidziwe ndithu ma analysis mene timapanga model economy mene ilili timatha kuona kuti kodi tikachita chinthu ichi chilero pokutha pa 5 years zitionetsa zotani. Kapena tikamafuna zinthu in 2 years zikhala zotani. Tingopasaniza kuti katapanga devaluation pano. Kodi devaluation imene effect yake ikwenika kuzatuluka mu system mu nthawi yanje. Ndipo zovuta zimene zingabwere pakati pa ndiziti. Zimene zijasunga pango panda masamu. Weneka ndithu dziwe masamu dziwe kuwerengera kuli logarithm kuli machani zonse zija ndithu ziliko ndiye sunga pange economics opanda masamu. Masamu sitingathawe. Masamu simungathawe. Ndithu. Dr. mukakhala kuti simukupanga za economics, simukupanga za klasi, simukupanga chilichonse chokhudzana ndi ntchito. Mumakhala mukutani. You are also a family woman. Mumakhala mukutani. Yes. So I'm a family woman ndipo ndili ndi ana atatu. Woyamba pano pali 17 years azipita ku Mubas chaka chamawa kapanga cyber security. Ndili ndi ananso anyamata awiri amene ndi mtsikana amene wali ku primary. So ndikakhala kuti sindikupanga zaekama kapena za nkalasi kwambiri ndimakhala pa khomo once in a while ndimatha kupita mwina kwina ukaona zinthu zina zosangalatsa maso kapena chani komano
ndinenso mulimi timakonda kulima kwambiri. Ichichi ndimachikonda chifukwa chokuti nditaona kuti timavutika kwambiri chifukwa chokuti pali zinthu zina zimene zili timaziona ngati ntchito zonyasa kapena zodetsa m'manja zimene sitingafune kugwira koma ndizokhazo zimene mwina zingatipatse stability moyo mwathu kumbali ya chakudya. Ndiye ndimalima kwambiri malima chimanga pena pang'ono ndimadzalima ku kasoya ndipo ulimi uja ndikufuna ndithu nditapitiriza and kwambirinso ndine advocate onena kuti ngati dziko tikunena kuti tikuvutika chifukwa cha forex. Forex imene iyi kwambiri imapita pogula fertilizer. Kodi Amalawi sitingamagwiritsa ntchito manyowa? Ndikupindula chimodzimodzi. Ndiye ndili ndi anthu ena oti ndinaphunzitsako koma iwo ajali mu ulimi wa manyowa, ulimi wa mwina nkhuku ndi ziweto zosiyanasiyana amagulitsa manyowa. Ine ndimapanga support, ndimakagula manyowa aja maika munda kumapanga ntchito zosiyanasiyana, ulimi osiyanasiyana. Ndiye ndikakhala kuti ndithu sindikupanga zinazi ulimi ndi umene ndimapanga ndithu. Tathokoza kwambiri kuti munatipasa nthawi yanu kuti ticheze program imeneyi. Yazikoma kwambiri. Mmene monso ndi mmene tamalizira program yathu ya lero ya Step Up. Akuti masamu ku economics sitingathawe. Komanso china chimene ndagwira ndi chakuti uli ndi zaka 14 at areas 14 ukhoza panga iweyo magoals ako ndikwasanja kuti ndikazafika apa ndikufuna ndizapange achievements. Komanso anena kuti sikuti zonsezo zizakhala choncho fuka mulunguso amakhala ndi maplani ena koma chachikulu ikhale passion. Dzina langa ndine Desire Mtawali. Iyi ndi Step Up. Until next time.